Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus uas nyob rau saum huab saum cua tam sim no, no ces twb yog hnub uas hais tias vas thib 21 lub 2 hlis ntuj 2022 lawm. Tam sim no ces kuv yuav tshaj tawm qhov xwm kub thiab hnyav heev nyob rau hnub no. Tam sim no nyob rau saum huab saum cua no, txoj kev ua YouTube mas tsis yooj yim noj kiag li lawm. Kub tiag tiag li. Kuv na, caum YouTube ua YouTube tas no na, yeej npaj tau kiag tiag na. Nej paub hais tias kuv ua nws poob lawm uas tias peb lub no tias lawv twb tsis npaj kiag tiag kuv hlo li na. Ib qho uas kub tiag tiag li ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Tam sim no yog ib qho kuv nyuaj heev li. Mas hnub no kuv thiaj los tshaj tawm tsab xov xwm kub heev nyob rau hnub no. Nej paub hais tias kuv caum caum kuv ua ua kuv caj dab tej mob tag li no na, tsis tau noj kiag li. Tab sis txhob nyuaj siab, hnub no kuv yuav tshaj tawm ib tsab xov xwm zoo zoo nyob rau saum huab saum cua no rau nej txhua leej txhua tus paub hais tias peb pab pawg Hmoob tam sim no ces peb muaj cov YouTube uas qhib nyiaj, raws li cov YouTube uas nws 1000 no na, yog hais yuam kev lawm, 1000 ka sub thiab hais li no ntshe nej yuav tsis to taub thiab. Kuv hais tias 1000 tawm tib neeg dag kiv thiab 4000 sij hawm saib no, ces nej nkag siab zog me ntsis. Ces es thiab kuv lawv YouTube công nhận thiab hais tias tso cai rau peb khwv nyiaj rau saum kuv cov YouTube na. Peb tuaj yeem yuav muag cov YouTube no xab xab nyob rau nej ne, ib lub nws tsuas yog hais tias 4 laj txog li 5 laj xwb. Twb ho cov uas hais tias 4000 tus tib neeg dag kiv los yog hais tias 3000 tus 5000 tus tib neeg dag kiv na, thiab uas dhau qhov kuv hais tias sij hawm saib ntawd mas kuv xav tias ntshe muab hais txog peb mas yeej tau tshaj li na, yeej yog kaum tawm txheeb sij hawm saib lawm ces yuav suav tsis tag. Tsuas yog peb tsuas teev cov tib neeg dag kiv tias peb plaub txheeb sij hawm saib los yog tsib rau txheeb sij hawm cov tib neeg uas tias dag kiv no na, ces muaj txaus tas na, peb muaj yuav muag rau nej thiab na. Ces nej tsis txhob ua lub siab deb, peb yuav muag tus nqi li pheej pheej yig. Ho raws li uas kuv nyuam qhuav muab tshaj tawm kiag tam sim no uas pw tag ntawd na yog, ces nej txhua leej txhua tus nej twb yeej paub lawm hais tias 1000 tus tib neeg dag kiv ho yog 4000 sij hawm saib xwb, es lawv tso cai peb khwv nyiaj lawm no ces peb muag tus nqi li hais tias 4 lab 5 txog li hais tias 5 lab. Lub nqi tiag tiag mas yuav tsum yog 5 lab nkaus. Yog tias koj yog tus tab tom khov kha, muaj kev nyuaj siab los yog koj nyob rau qib uas txom nyem no ces peb tuaj yeem yuav txo kom qis li yuav 4 lab xwb. Ho yog peb lub YouTube no nws muaj txog li uas hais tias 4000 tus tib neeg subscribe no yog hais tias dag kiv no na, ces peb yuav yuav tus nqi li hais tias 60 mus txog 6 lab no na, mus txog li 7 lab no na. Tus nqi yooj yim tag npaum no, es tej thaum ho 5000 tus los yog 6000 tus tib neeg dag kiv ne, peb nyuam qhuav yuav txog 8 lab txog 9 lab txog 10 lab xwb, cas yuav mus yooj yim ua luaj cov phooj ywg. Ces nej npaj tos peb yuav muaj cov YouTube me muag rau nej. Yog nej ho tuaj yeem nej xav yuav cov YouTube loj es muaj txog li uas 5000 6000 tus tib neeg dag kiv lawm es nej yuav ua noj, nej yog ib tug tib neeg uas twb ua ua noj lawm tso saum huab saum cua saum YouTube lawm nej yeej paub lawm. Txoj kev uas tam sim no yuav kom yus ua ib lub YouTube tshiab es tsis tau muaj ib tug tib neeg subscribe los hais tias dag kiv no yog es koj yuav ua twg hauv paus no mus nto ntsis, ces koj tsis muaj ib lub sij hawm raws li hais tias ib xyoos los yog ob xyoos ces yeej tsis tau ib lub YouTube tias lawv yuav ua rau YouTube txaus siab es lawv yuav qhib nyiaj rau yus kiag kiag li na. Tsis yooj yim hlo li. Tam sim no txoj kev khwv noj khwv haus nyob rau saum huab saum cua no kuj yog ib qho nyuaj kawg kiag li. Txawm koj ua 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 ib ob xyoos los tej thaum YouTube twb txaus kiag 4000 sij hawm saib los yog 1000 tus tib neeg subscribe los yog hais tias dag kiv rau koj los YouTube tawm thiab tsis qhia qhov chaw ntsia nyiaj rau koj kiag thiab na. Ces qhov no yog ib qho uas txhawj xeeb kawg kiag li. Ces kuv xav tias nej tsis txhob, nej yog ib tug tib neeg uas twb ua noj ua haus saum huab saum cua los saum YouTube lawm, tsis tas yuav poob sij hawm mus tos li ntawd lawm, kav tsij nkag kiag tuaj rau hauv peb paj pawg no. Peb twb muaj cov YouTube me me ntawd twb qhib kiag nyiaj nrhiav nyiaj ntawd ces nej cia coj mus tod ces nej mus thaij kiag toj roob hauv pes nej ua ntiag rau saum YouTube thiab ces nej yeej tau noj kiag lawm no na. Ces kuv xav tias hais li no mas ntshe cov uas tsis tau YouTube mas ntshe lawv yuav ntshai thiab lawv yuav tias dag xwb, tab sis ntshe yuav haum rau koj tus uas twb nyob rau saum huab saum cua, twb nyob rau saum YouTube lawm thiab es koj twb ntshiab ntshiab noj saud, koj twb tau nyiaj YouTube, koj twb mus muab tau nyiaj YouTube los tab sis tsis zoo, Hmoob tsis zoo es koj lub YouTube nws ho tuag lawm na, ces koj kav tsij maj nroos tuaj kiag tuaj yuav kiag peb cov uas no kiag xwb. Ces koj yeej paub hais tias thaum koj tuaj yuav ntawm peb ces nws zoo tsis zoo los koj yeej paub li mas, hais tias nws qhib nyiaj tsis qhib nyiaj koj yeej paub zoo lawm. Ces kuv yuav dag los dag cov me nyuam yaus, mus dag ib tug tib neeg ntshe li nej es kuv cas dag tau na cov phooj ywg zoo nraug. Ces kuv xav hais tias nej tsis tas poob sij hawm li, kav tsij maj nroos tuaj es yuav kiag peb cov YouTube kuv twb qhib nyiaj qhov zoo zoo lawm, ces nej coj mus ua noj haus ces cia ua kiag xwb na. Ces qhov xov xwm los yog hais tias qhov kev tshaj tawm nyob rau hnub no no ces kuv yuav muab hais xaus li no, thiab kuv vam thiab cia siab hais tias yog haum rau txhua leej txhua tus lub siab. Thaum nej tuaj yuav cov YouTube ua peb paj pawg no lawm, peb tuaj yim hais tias npaum heev los hais tias pab nrog rau 100 npaum heev 100%, tsw khi thaum lub YouTube no nws ho tuag nws tsis qhib nyiaj rau nej lawm los peb tuaj yeem yuav rov qab hais tias khav kauv los yog ua li cas kom lub YouTube rov qab ciaj tuaj, kom nej khwv tau nyiaj kiag, nej rov qab khwv tau nyiaj es peb tsis yuav ib hom ib txhiab li na. Yog hais tias tsw khi ib qhov hais tias nej ua txhaum kev cai, nej mus muab lwm tus li cov video no yog cov tej coj los tso es YouTube paub hais tias nej ua tsis ncaj ncees lawm, YouTube muab nej lub tua lawm ces qhov no ces peb yuav pab tsis tau. Ho yog peb yuav pab thiab tab sis ntshe yuav tsum yog tham kom ib tug nqi tshiab lawm, vim yog ib qhov nyuaj heev li. Ho yog hais tias nyob nyob es nej tsis ua txhaum kev cai li es nej yuav mus ob hnub peb hnub xwb nej tsis tau, nej twb tsis ua txhaum kev cai tsis cia tua ib los hais tias cia tsis qhib nyiaj rau nej, ho yog ua muaj veej de cas peb yuav tuaj yeem pab nej 100%, tsis yuav ib hom ib txhiab hlo li. Ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, kom nej nkag siab hlo li ntawd thaum nej tuaj yuav rau peb pawg no, tsuas peb pab pawg no thiaj li yuav pab tau nej xwb. Ces tam sim no kuv yuav los hais xaus li no xwb. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus uas nej twb pab txhawb nqa thiab pab raws saib los txog txij no no ces ua ntej tam sim no no ces noj qab nyob zoo nej txhua leej txhua tus. Ces vam thiab cia siab hais tias thaum nej hnov kuv li no lawm nej yuav ntseeg siab thiab nej yuav tau yuav YouTube los yog nyob rau peb pab pawg no no na. Ces thaum twg nej tuaj yuav YouTube rau peb pawg no ces nej mam li hu xov tooj rau peb, peb mam li nrog nej tham lub nqi, peb yuav muag xab yeeb thiab hais tias nws yuav tsheej haj thiab nws yuav zoo dua lwm qhov chaw du lug rau nej txhua leej txhua tus. Ces nyob zoo nej.